Enn lot plas, Lemesi Prome alayhi salam dir ki istighfar e tawba, repantans, se de zafer diferan. Bon, pou rapel, istighfar, se kan lom, li demann Allah pou kouver so bann febles e anmemtan li demann Allah pardon. So, istighfar, so signifikasion prinsipal, se lom pe rod kouvertir depi Allah. Sa vedir istighfar, kouvertir de so bann febles imenn. Pena okenn dimoun, okenn imin ki pa bizin fer istighfar. Zot tou bizin fer istighfar parski zot tou ena febles imenn. Ou ena bann mankman, ou ena bann febles, ena bann pese ki ou fer ou kone, ek ena bann pese ki ou fer ou pa kone. Bann erer, bann mankman ki ou fer dan lignorans, ou pa kone. Donk, istighfar vedir nou demann Allah pou kouver nou bann febles imenn. E deziem signifikasion istighfar, nou demann Allah pardon. E enn lot signifikasion, se nou demann Allah lafors moral. La, nou pou vinn lor la enn ti moman. Donk, Lemesi Prome alayhi salam pe dir ki istighfar ek tawba, repantans, se de zafer diferan. Li dir, dan enn pwin de vi, istighfar, li ena priorite lor repantans. Kifer? Parski istighfar, se ou pe demann led ek lafors depi Allah, e repantans, se ou pe dibout lor ou lipie, ou pe tourn ver Allah. Li dir, se Allah so fason sa, so labitid sa, se ki kan enn dimoun, li demann led avek Allah, Allah donn li lafors, e avek sa lafors la, sa dimoun ki'nn sipliye Allah la, li dibout lor so lipie, e lerla, li gagn kapasite pou fer lebien. E se samem ki apel tourn ver Allah, repantans, tawba. Savedir dimoun la, li'nn fer bann move kiksoz ki Allah pa kontan, li'nn fer pese. Savedir par so aksion, li finn tourne depi Allah, li finn elwagne depi Allah, li'nn aret fer lebien ek li pe fer lemal. Donk, par so aksion, li'nn elwagne avek Allah. Mintnan, li bizin retourne e dibout e mars ver Allah. Retourne e dibout, premie zafer, li bizin gagn lafors pou retourn ver Allah. Li bizin gagn lafors moral pou li aret fer bann move kiksoz ki Allah pa kontan. Kouma li pou gagn sa lafors moral la? Se atraver istighfar. Enn de bann formil pli komin ki nou kone de istighfar, se astaghfirullah. Pli komin e pli sinp, le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam ti abitie fer sa boukou. Donk, kan enn dimoun li'nn deside pou li tourn ver Allah, me li santi li feb, li bizin fer boukou istighfar. Lerla li pou gagn lafors pou li tourn ver Allah. Savedir so ledo ti avek Allah, aster li'nn gagn lafors, li'nn aret fer bann move kiksoz ki Allah pa kontan, li'nn tourn ver Allah. Se led, se lafors ki Allah inn donn li akoz so istighfar. Lerla, ler li'nn tourn ver Allah, li'nn dibout, sa se samem ki apel tawba. La, aster li gagn kapasite pou fer lebien. Aster li pe al ver bon direksion. Li'nn aret fer lemal, li'nn tourn